Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó gurúfor báiyain? Gom asó né? Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Macállah, ziín niki ARSAr báiyain torfóttun maijjé dé inor vidiyo uçí aiccé dé dahá zar. Toi bout din baade ziín añárar ARSAr báiyain asé, hítara kúcir uggúa vidiyo diyóre aiccé. Macállah, bicí kúci lager. Ziín etodin bana Moge marer, Moge marer, inor hóbor hoite hoite óran ói zargói. Ehá Ruáingaye Mog maijjé héen hoiyóre ekkán hóbor hoi faridde, yián ekkán nizoré nize dilor bútottun proud goríyore hoi farir, fókor goríyore hoi farir, añára Ruáingar armi ziín asé, iíno kessú asé. Yáni añára ebbere zirú mariyó no, hom az hom así, yián ekkán dilor mazé jozbat asé. Kiyólla hoilé, ziín ARSAr báiyain boinne lótiyóre, zedún niki Mogottún, Bormar hókumotottún dhor asé, duniyar muúntu yó honó ekkán mamela óiye héen hoilé, ítarar matár uore zafai dibolla tará bicí kucíc goijjé, becá bicí mehénnot goijjé, ar Bangladece, hár ekkán dece ítarare sáf goríbolla bicí kucíc goijjé, dhoilla bodhoilla lebel diyóre, terrorist marha endilla hoi hoi becá bicí kucíc goijjé, kintu nakamiyab óiye. Kiyólla hoilé, hítarar bútore yó, héçe bútore nasói táile yó, nizor moksód loi becá diya golile yó, héçe bútore Allar bonda ókkol ó asé, ziíne ahál dile goliyóre Arkanor zominor mazé kún baiyé dé, ziínor kúnor borkotor zoriya Ruáinga koume ekdin no ekdin endilla Arkanore azad goríbo. Kiyólla hoilé iínor zoriya. So, kemor mazé gura gura fuainde añárar zomin hári loiyé dé, añárar hók hári loiyé dé, añára honó októr mazé añára eri nodiyum, añárar hók añára loiyé zaiyum. Noiya generation aiccé dé, fuain híine hoódde. Tarare honikka cíkai diyé dé no. Tarattún dilor mazé jozbat baade óiye dé zulum, ar tará zulumor cíkar hondilla óiye dé, hon torika loiyóre tarár bafmaré maijjé dé, tará nizor suké dikké. Taráre mokaiyér, mokaiyér dógoi héen hoiyé dé híba no cíka. Añárar thaimor mazé zibá ófut mokaiyér, militari aiyér dhágoi, eén hoiyóre añáráre cíkail dé. Kintu ehónor thaimot Mog ailé tuiyó za, Moge maillé tuiyó margói, eén hoiyóre héndilla añárar Ruáingar din noiya generation asé, ítara demakor mazé hé bafa, dilor mazé jozbat Arkanor azadir. Ehá bicí deri foijjonto ítarare bicí borbadir hálotor mazé félai diyé. Kiyólla hoilé, añárar Ruáingattún opposite zat yián honikka diyai no fare, ar beca diyai hoóde añára cánti sai dé manúic, añára fozzator mazé no, añáráre duniyattún loi diya foribó, duniyaye dile be añára loiyum dé, noóile añára mori zaiyum goi. Endilla hotá. Ar kessúye hoódde añár bafmaré maijjé, añár bóinoré zulúm goijjé, añár zaga zomin hári loiyé, aññí ki ehán naggánna eçé, ódode ar zonor lati hátta háitam, noóile loiyum, noóile bodola loiyum, noóile moriyum, noóile cóhid óiyum. Endilla hoiyóre kessúye endilla nizor zominolla buliyóre mehénnot gorér. Ehá, ítara honó torikaiyó nozane, kanunó nobuzé, tará hoódde ki, añár hók loiyé, añár hók wapes loiyum, yián hoódde. Ehá, lekáfora goijjá din asé, Ruáinga iín hudún asé, baade anpor din asé, ítara hudún asé, ar moloi ókkol din asé, iín hudún asé. Ehá anpor hoódde hítare buzáiyore zomin hámoká luwa foribó. Ehá gorib zibá asé híbareyó buzáiye motto zomin hámoká luwa foribó. Ói loiyum añára héen hoi tará toiyar óiye. Ehá ziín elómdar asé, baade foicáwala asé, ítara ottu ottu, ottu ottu lidar golaito sá, sit feñçaito sá, kintu ham nogoittó sá. Ek tiañ dileyó híbare corot diyóre dede, aññí endilla sit sai, aññí endilla tofka sai, eén hoiyóre goittó sá. Elómdar ziín asé, ítiyó kurbani noditó sá, nizor sit hásil goittó sá. Ehá ziín hár ekkán Folostinor mabala só, ziín héçe mukabela gorér, beca diya kolejor profesor ókkol, baade héndilla dhoóñr dhoóñr institutionor dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol, baade dhoóñr dhoóñr elómdar ókkol, héndilla elómdar añárar Rohingyattu nái edda. Héndilla elómdar híine átiyar dóri nizor zomin sur goittó aiyé de ítararé wafes juab dedde, din bodin héndilla mukabela gorí aiyér. Duniyar bithuwala decóre edda yían sain gorér tará. Mukabela goríyum, añárar zomin loito nodiyum, añárar hók añára loiyum, añárar decóttu honímikká nozaiyum. Duniya thíyaye kucíc gorédde Amerikáre félai no faredde, héndilla híin ammár wafes. Ziín niki Folostinor báiyain asé, mujahed, itará zuro suror saate mukabela gorér. No maredde héndilla din nái, ar itaráye no moredde héndilla din nái, ar zedún pablik asé itaráye more, tará duc no dedde, iín Hamasor zoriya ódde, eén no hoór. Kiyólla añárar zominoré, añárar zaga zomin sá kessú tará asté asté decót kobza goríbolla kucíc gorédde, híinoré hefazot gorédde añárar báiyain inottún lou biciyóre añára itaráre solaiyum. Eén hoiyóre héndilla gorí solér. Há, añárar Rohingyattún duizon moille, híin héndilla itarar zoriya óiye de eén hoó. Honókka de zaga ammár murar bútore larái óiye, Moge ammottú aiyóre zodi faijja ókkolore zulum gorédde ói gile, uitará larái goijjé de tola thuc thaik goríyore, itarar zoriya itaráre zulum gorédde, itará niyalai de eén hoó. Asolot torore tarár moksod ziyán asé yían fura gorédde yían tuáñrattú buzá foribó. Ehá, ziín obuz asé híine buzér, ziín buzá foittó de asé hítara no buzér. Kiyólla hoilé hítarattún ekkán moksod asé, moksod yían hásil no ódde yíanolla. Yíantu buzá foribó. Yíanolla elómdar ziín kuwalor híin hás gorí tuáñrar zimmadari, Allaré juab diya foribó, hámaka zimmadari yían adai goró. Ehá hítara ziín mukabela gorér, jahad gorér, itará torika no zane dé, itará nezam no zane, management no zane dé, onora management course goijjó, management zano, torika zano, híinoré ódde international level ot mare. Tará level nái de hísabe levelize goró. Yáni organize gorá foredde ói gile, manage gorá foredde ói gile, taráre tuáñra manage goró. Hon torika loiyóre, hon tobka loi, hondilla ham gorá foribó, ar education sector ot mare, elómor sector ot mare hon torika loiyóre ham gorá foribó, baade larái tobka ot mare hondilla gorí ham gorá foribó, international level ot mare diplomacy torika loiyóre hon torika loi ham gorá foribó, ar hondilla uggúa team hondilla hondilla laibó, honnán amma hodún team laibó, iín tuáñra nezam goró na. Tuáñra hítararé endilla nezamor torika ókkol dahái no diyóre, "Ei ítara hóraf, ítara añára no sai," eén hoó de yían to añára iín eppúra buzí no fare de hotá. Kiyólla hoilé oinno maincé leader hondilla gorér, tuáñra leadership hondilla gorór. Activism óile bana krók gorón niki, bana ol maron niki tuáñrar ham, zaré ba tará ol maron. Bormar hókumotor yó ol mariba, itarar yó ol mariba, nizor koumor yó ol mariba, itara gorí no zaner, itara bañal ókkol, itara iín ki gorédde, endilla hoi bana ol maron niki tuáñra, ol iba hoó no zar goi niki tuáñra to ar. Bana hoó za tuáñró, tuáñra koumor uggúa milmilati goríyore, milaiyore uggúa endilla manage goríyore, entezam goró, añára elómdar team e e tobkar, e tobkar, e tobkar ham goríyum, tuáñra ziín niki kurbani dór, tuáñrar kurbani yó borbad no zaibó, ar tuáñrar kurbani mare añára sañti diyum, há, añára aiyóre murar bútore ham gorí no farir, kintu tuáñrar loi añárar loi connection táibo, mili zuliyóre ham goríyum, ar bái duk no fafán añára endilla hotá yó no hoiyum, añára milmilator sañte tuáñra héttu mehénnot goró, añára ettú mehénnot gorí. Dini mikkáttú zodi mehénnot gorí dói gile, añára sóiyi rasta mali de faijjum. Yá zodi ekzone ek dhákottu mehénnot gorí za táile, ar ek dhákottu mehénnot no goille hé dhák homi ai zaibói. Bas bana duniyar pressure, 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 honó pressure no óile, zettót mare zominot mare ham solibó, duniyar pressure yó solibó. Bordac gorí no faribó, tará yó manibó. Hámaka kucca táa foribó, hámaka mariya táa foribó. Noóile honó ottót mare, honó duniyat mare, honó ekkán zagat mare endilla azadi faiyé dé nái, zetodin foijjonto átiyar no dóre. Aró hás gorí Bormar military, Bormar zati hóde ítara guli gula baade oinno hotá no buzé. Onora fottí hotá mare, fottí interview mare híyan hoódde asó, kintu tuáñra hoódde híyan tuáñra no mano. Allar waste tuáñra ziyán hoór híyan maniyóre endilla onorar hotá mutabek ham goríyóre aibá buli añára acá gorí. Hás goríyóre zedún Rohingyar nojuwan asó, ítara dikkáttu faro ikkáttu endilla añárar mujahed báiyaindóre protect goró, Ar hítarallá bóliyoré háre mikkár kurbaniré onorá do, ar tará ziín niki nizor jan mal kurbani der, ítarar fuzi aindóre onorá hefazot goró, ar zorurot óile zorurot híinoré onorá fura goríba bóli acá gorír. Aññí eddúror mazé onoráttun bidai sai, aññí onorár bái Abdul Hái. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Gurúfor bái beggúne buzí faijjó bóli acá gorí.